Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah kita menamatkan 3 juz Al-Quran, tafsir 3 juz Al-Quran. Pertama juz 30, yang kedua juz yang pertama, dan minggu lalu kita telah menamatkan juz yang kedua. Maka pada pagi ini kita akan mula belajar tafsir Al-Furqan, juz yang ketiga. Demikianlah seterusnya insya-Allah. Cuma untuk sementara Ustaz ingin maklumkan, berhubung beberapa kitab telah kita selesaikan dan kitab berikutnya sedang dicetak, buku baru, maka untuk minggu ini insya-Allah kita akan belajar tafsir juz 3 sebanyak 3 kali. Dalam minggu ini insya-Allah kita belajar tafsir juz 3 kali. Hari ini Isnin, esok hari Selasa, dan Sabtu kali yang ketiga. Belajar tafsir perlu dipercepat. Sebab kalaulah baru 3 juz kita telah pelajari, juz 30 lagi 27 juz yang kita perlu pelajari, yang perlu kita dengar. Oleh sebab itu sekali lagi untuk minggu ini insya-Allah 3 kali kita akan belajar tafsir juz 3. Nah, siri yang pertama kita akan bahas ayat 253 dan 254 dari surat Al-Baqarah. Yang bermula dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tilkar rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Yang kita selalu sebut dengan juz tilka, diambil dari perkataan tilkar rusul. Okey. Karena pembahasan kita seperti biasa tiga masalah. Pertama, menjelaskan tentang topik yang kita bahas hari ini, disambung dengan menjawab beberapa soalan para jemaah, dan yang ketiga doa. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Sila tadi malam lagi, konten atau kandungan ayat 253
Dan ayat 254 ini sangat mustahab. Yaitu di bawah tajuk keistimewaan para rasul dan perbezaan derajat antara mereka. Apa dia keistimewaan para rasul? Apa maksud derajat mereka berbeza? Semua itu kita akan dapati penjelasannya dalam 1 jam yang pertama ini. Okey. Langsung kepada tafsiran ayat. Yang kedua, Allah telah menjelaskan sunnahnya kepada makhluknya. Apa sunnah Allah pada makhluknya? Sunnah maknanya ketetapan Allah. Bahawa setiap kebenaran atau al-haq pasti dapat mengalahkan kebatilan. Kebenaran pasti dapat mengalahkan al-batil. Walaupun kebatilan itu mempunyai kekuatan dan kelebihan fizikal. Walaupun bilangan mereka ramai, banyak, kuat, tapi karena mereka di atas kebatilan, tetap mereka akan kalah. Yakni kebenaran, walaupun kebenaran itu bilangannya sedikit. Hakikat ini begitu jelas digambarkan oleh Allah dalam kisah antara Jalut dan Talut. Kita telah bahas bab ini pada penghujung tafsir juz yang kedua. Pertempuran antara Jalut dengan Talut. Jalut yaitu ketua kelompok Amalikah yang gagah perkasa. Setiap orangnya macam raksasa, dapat dikalahkan oleh tentera Talut di bawah pimpinan Daud, yang akhirnya menjadi menantu Talut dan akhirnya menjadi rasul, yaitu Nabi Daud. Kemenangan Raja Talut adalah karena kelebihan yang Allah telah anugerahkan kepada Daud, yang pada waktu itu sebagai salah seorang tenteranya. Allah telah mengajar Daud ilmu tentang penggunaan besi, sehingga beliau mampu membuat baju besi dan bermacam-macam jenis senjata perang yang lain. Daud di antara mukjizatnya diberi oleh Allah dapat melembutkan besi. Dan dikatakan bahawa baju besi untuk berperang itu bermula daripada zaman Daud. Kononnya oleh Nabi Daud, besi itu boleh dianyam seperti benang. Itu maknanya kelebihan Daud, mukjizat Daud dalam penggunaan besi. Dan yang kedua, mukjizat Daud sebagai tambahan, suaranya sangat merdu. Apabila Nabi Daud berzikir, memuji Allah, burung-burung yang terbang akan berhenti seperti helikopter karena mendengar kemerduan suara Nabi Daud. Itu kelebihan atau mukjizat Nabi Daud. Nah, setelah membahas bab itu, Talut, Jalut, Daud, kita sambung dengan pelajaran hari ini. Pada ayat berikutnya Allah SWT menjelaskan beberapa kelebihan yang dia anugerahkan kepada rasulnya yang lain. Bukan Daud saja. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Sulaiman,
anak Nabi Daud, dan nabi-nabi yang lain, lebih-lebih lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya mempunyai kelebihan tersendiri yang tidak dimiliki oleh yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ustaz bacakan dulu ayatnya. Cuma ada ayat yang tidak nampak ditulis. Tolong nanti betulkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba' minhum man kallama Allah. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu biruhil qudus. Ya, sampai di situ. Walau ini kita akan masukkan ke depan nanti. Suka Ustaz ingatkan perkataan minhum pada baris yang pertama tidak tertulis. Ini kesalahan cetakan. Ustaz pun tidak perasan waktu itu. Tolong tambah. Yang ada hanya mem dan nun, dia sebenarnya minhum. Lihat pada ayat yang pada asalnya, muka surat sebelumnya. Terjemahan ayat. Rasul-rasul itu kami lebihkan sebahagian mereka atas sebahagian yang lain. Di antara mereka ada yang Allah berkata-kata langsung dengan dia. Dan sebahagiannya ada yang meninggalkan beberapa derajat. Dan sebahagiannya Allah meninggikan beberapa derajat. Dan kami berikan kepada Isa putra Maryam beberapa mukjizat serta kami perkuatkan dia dengan Rohul Kudus. Yes, itu baru terjemah harfiah. Apa tafsirannya Pak Ustaz? Coba dengar. Pada asasnya pada para utusan pada utusan Allah. Pada asasnya, pada dasarnya para rasul utusan Allah adalah sama. Itu asas. Karena mereka sama-sama telah dipilih oleh Allah untuk menjadi rasul. Itu dasarnya. Semua rasul adalah sama. Allah yang pilih untuk menyampaikan kebenaran kepada umat masing-masing. Tugas mereka juga sama, yaitu untuk menyampaikan petunjuk atau hidayah Allah kepada umat mereka agar mereka dapat mencapai kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Bagi umat Musa, mereka mesti ikut syariat Musa. Bagi umat Nasrani, mereka mesti ikut syariat yang diajar oleh Nabi Isa. Bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti ikut syariat yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat rasul-rasul terdahulu cancel, mansukh begitu datang rasul berikutnya. Yahudi cancel begitu datang Nabi Isa. Yahudi dan Nasrani, syariat Isa cancel, mansukh begitu datang rasul terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Yahudi sebenarnya tidak boleh meneruskan
keyahudiannya sampai hari ini. Jangankan sampai hari ini, begitu datang Isa saja, Yahudi dah cancel. Berlakulah syariat Nabi Isa. Begitu datang Nabi Muhammad, ajaran Nasrani, Kristian juga cancel, mansuh. Yang berlaku hanya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, kita sungguh beruntung sebab kita semua telah memeluk Islam. Tapi tidak cukup sekadar memeluk Islam. Andai kata tak faham apa yang Allah kata dalam Quran dan tak faham apa yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab syarat untuk terlepas daripada kesesatan mesti dalam beragama mesti ikut Quran dan Sunnah. Hakikat ini telah pun tentang kisah antara Adam, Hawa dan Iblis. Ketika ketiga-tiga mereka diperintahkan oleh Allah agar keluar dari syurga dan turun ke bumi. Semua kita tahu kisah ini. Kisah ini sangat mustahak. Sebabnya Ustaz sebut di sini. Dan izinkan Ustaz untuk menceritakan secara bebas. Allah berfirman pada ayat 38 Al-Baqarah. Qulna bitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Bagi Ustaz, ayat ini sangat mustahak. Ustaz berani mengatakan. Apa dia Pak Ustaz? Mana-mana manusia hari ini tidak memahami tafsiran ayat ini, ayat 38 Al-Baqarah, dia akan jadi insan yang tidak tahu hala tuju dalam hidup. Termasuk umat Islam. Termasuk umat Islam. Termasuk mereka yang mendakwa umat Nabi Muhammad. Tidak akan tahu hala tuju. Kemana sepatutnya mereka bersikap dalam hidup yang sementara ini. Apa terjemahannya? Kami telah berfirman, keluarlah kamu semua dari syurga ini. Turunlah kamu ke bumi. Nanti kami akan datangkan kepadamu petunjukku. Siapa yang mengikuti petunjukku, dia tak perlu takut dan tak perlu bersedih hati. Okey, itu baru terjemahan harfiah. Apa tafsirannya? Allah telah berfirman, keluarlah kamu semua. Maksud kamu semua adalah iblis, Adam dan Hawa. Semua kita tahu, ketiga-tiganya telah buat dosa. Iblis enggan sujud pada Adam. Dosa. Adam dan Hawa melanggar larangan Allah agar jangan mendekati pokok larangan. Lalu dilanggar. Semuanya berdosa. Akhirnya ketiga-tiganya diusir oleh Allah dari syurga, turun ke bumi. Lalu apa kata Allah kepada penduduk bumi? Yang terdiri daripada jin, sebangsa dengan syaitan atau iblis. Dan yang kedua manusia, keturunan Adam dan Hawa. Apa kata Allah pada mereka? Nanti akan aku datangkan kepadamu petunjuk. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat mengatakan petunjuk yang Allah janjikan itu ialah Rasul dan kitab. Silih berganti. Ibrahim ada kitab, Ismail ada kitab, Yahya ada kitab, Musa, Isa
dan Nabi Muhammad. Semua rasul itu ada kitab. Lalu apa kata Allah? Siapa yang ikut petunjukku, yaitu rasul dan kitab, mereka tak perlu takut dan tak perlu sedih. Oleh sebab itu, manusia yang hidup di zaman Nabi Musa, ikut Taurat. Selamat mereka, tak payah takut, tak payah sedih. Datang era Isa, ikut Isa dan ikut Injil. Mereka tak payah sedih dan tak payah takut. Datang era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran. Tak payah takut dan tak payah sedih. Tak payah takut maknanya tidak payah takut menghadapi masa depan. Antara lain sakaratul maut, antara lain kehidupan di alam kubur, antara lain di alam akhirat. Tak payah takut. Ketika timbang menimbang amalan, ketika meniti siratal mustaqim, dan tak perlu bersedih hati terhadap dunia yang ditinggalkan. Pokoknya, bagi umat akhir zaman, ikut Nabi Muhammad dan ikut Al-Quran. Dengan kata lain, ikut Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yes, itu dia terjemahan singkat tentang ayat tadi. Ingat, tidak faham ayat ini, Anda akan jadi insan yang tidak tahu hala tuju dalam hidup. Semuanya pakai agak-agak. Karena Quran tak faham, hadis tak faham. Sedangkan baginda memberi jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Oleh sebab itu, kerja keras syaitan. Ustaz ulang. Oleh sebab itu, kerja keras syaitan. Mereka ingin supaya anak cucu Adam juga dapat disesatkan. Tapi mereka tidak akan mampu menyesatkan bila anak cucu Adam kembali pada Quran dan sunnah Nabi. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat kita semua, ustaz, para jemaah sekalian, para pemirsa, termasuk ke dalam golongan orang yang senantiasa mengikuti hidayah yang Allah janjikan itu, yaitu untuk kita umat akhir zaman, Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita teruskan. Jadi berdasarkan keterangan dalam ayat ini, nyatalah bahawa tugas para rasul pada asalnya adalah sama. Yaitu untuk memberikan petunjuk atau hidayah kepada umat manusia supaya mereka boleh mencapai hidup bahagia akhirat. Dunia jiwa tenang, karena semuanya ada asas yang kokoh. Di akhirat tidak perlu bimbang. Tersedia nikmat Allah, yakni syurga. Dengan syarat, selagi hayat di kandung badan, ikut Quran dan sunnah Nabi. Atas dasar itu pula lah para rasul diutus oleh Allah di atas permukaan bumi ini silih berganti hingga kepada rasul yang terakhir, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Ustaz katakan. Pelajaran kita pagi ini sangat mustahak. Tak faham ini binasa. Di dunia lagi sebelum di akhirat. Bila tidak ikut panduan. Cuma Quran baru dapat dijadikan panduan bila faham. Baca saja tak cukup.
sebabnya ulang dah sekian ratus kali pada Quran, baca Quran, faham Quran, amalkan Quran dalam hidup dan sebar-sebarkan. Namun demikian berdasarkan ayat bab di atas, yaitu ayat 253, bahwa Allah telah lebihkan sebahagian rasul terhadap sebahagian rasul yang lain, dan Allah tinggikan sebahagian rasul melebihi dari rasul yang lain, itu bab lain. Tapi tugas utama mereka adalah sama, menyampaikan kebenaran pada umat masing-masing. Namun demikian kita tak nafikan masing-masing rasul ada kelebihan. Tadi kita beri contoh, suara yang begitu merdu Allah beri pada Nabi Daud, sampai burung-burung apabila mendengar sampai berhenti. Dapat melembutkan besi. Nabi Isa dapat menyembuhkan penyakit sopak dan kusta, dapat menghidupkan orang yang sudah mati dengan izin Allah. Nabi Musa dapat bercakap directly dengan Allah, tidak perlu perantaraan malaikat Jibril. Nabi Sulaiman faham bahasa burung, dapat menguasai syaitan. Nabi Sulaiman dapat menguasai angin. Begitulah juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya kelebihan masing-masing. Dan antara rasul yang diberikan kelebihan itu ialah Nabi Musa alaihi salam. Beliau telah diberi oleh Allah kelebihan yang tidak diberikan kepada yang lain. Beliau dapat berkata-kata directly, langsung dengan Allah, tanpa perantaraan Jibril. Sebagaimana kita lihat pada ayat 164 surat An-Nisa. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah bercakap direct dengan Nabi Musa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah ditinggikan oleh Allah beberapa derajat. Para mufassirin berpendapat bahwa rasul yang ditinggikan itu mengatasi segala rasul yang lain adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau layak mendapat gelaran penghulu semua nabi dan rasul, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Walaupun menurut tertibnya kerasulan Nabi Musa yaitu dan ialah setelah Nabi Musa adalah Nabi Isa. Musa, Isa, baru Nabi Muhammad. Tapi apa rahasianya dalam ayat? Setelah disebut Nabi Musa yang dapat bercakap dengan Allah, lalu Allah tinggikan beberapa derajat, maksudnya pada Nabi Muhammad, kemudian baru disebut Isa yang diperkuatkan oleh Allah dengan Rohul Kudus. Sepatutnya Musa, Isa, Nabi Muhammad urutannya. Tapi Allah letakkan Nabi Muhammad di tengah. Di antara Musa dan Isa, ini memberi isyarat Islam adalah agama wasata. Wasata maknanya pertengahan. Itu sebabnya kata Nabi, khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah pertengahan. Atas sebab itulah Allah berfirman pada ayat 183 Al-Baqarah, menyebut tentang umat Muhammad. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Yes, itu di antara rahasianya dalam ayat tadi, setelah menyebut Allah bercakap dengan Nabi Musa, kemudian Allah sambung dengan
Allah telah tinggikan Rasul beberapa derajat, maksudnya Nabi Muhammad, kemudian baru yang terakhir tentang Nabi Isa. Ia memberi isyarat Islamlah agama pertengahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah dalam banyak tempat dalam Al-Quran, antara lain memiliki akhlak yang sangat mulia. Antara lain, kamu adalah umat yang terbaik yang Allah keluarkan di atas muka bumi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Itu maksudnya. Beruntung kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi keberuntungan itu kita tidak akan capai bila kita tidak ikut Quran dan tidak ikut sunnah Nabi. Tapi hanya sekedar Islam keturunan, Islam nenek moyang, Islam ikut-ikutan. No. Di sini faedah dan gunanya kita belajar dan belajar. Walaupun online, tapi kontennya pasti. Kita ada buku, kita ada kitab untuk dirujuk, bukan sekedar dengar. Dan kita beri ruangan soal bila tak faham. Baca buku. Yang paling baik, baca pelajaran sebelum kita belajar. Oh, itu lebih mantap. Nah, kita teruskan Nabi Isa alaihi salam. Apa kelebihan Nabi Isa? Beliau tidak diberi oleh Allah bermacam-macam mukjizat yang tidak diberikannya kepada nabi-nabi yang lain. Beliau dapat berbicara sejak dari buayan lagi. Nabi Isa kan ibunya Maryam dituduh telah berzina karena melahirkan anak padahal tak punya suami. Lalu Allah SWT beri Nabi Musa kemampuan untuk bercakap walaupun ketika itu beliau masih baby. Yang kita sebut dengan irhas. Irhas maknanya perkara luar biasa yang Allah berikan kepada Nabi sebelum dia jadi Nabi. Nabi Isa diangkat jadi Nabi umurnya 30, baru dapat mukjizat tadi. Dapat mengobati orang yang sopak dan kusta, dapat menghidupkan orang yang sudah mati, dan orang mati yang dihidupkannya itu bukan sembarang orang, yaitu Sam, anak Nabi Nuh yang sudah meninggal dunia ribuan tahun. Dengan izin Allah, dia bangkit. Namun Nabi Isa diberi oleh Allah irhas. Irhas maknanya perkara luar biasa, jauh sebelum diangkat menjadi Rasul, iaitu boleh bercakap. Ini tidak diberi oleh Allah kepada yang lain. Kita teruskan ayat 253. Sambungannya. Walau syaa Allahu maqtatalal ladzina min ba'di ma ja'athumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Ustaz ingin ingat sekali lagi, walaupun hanya 2 ayat kita belajar pagi ini selama 1 jam. Ayat 253, 254. Tapi faedahnya jauh lebih baik daripada kita baca 200 ayat. Tapi sekedar baca tapi tak faham. Yakinilah. Apa dia maksud ayat yang Ustaz baru baca? Dan kalaulah Allah menghendaki, niscaya tidaklah berbunuh-bunuhan
orang-orang yang datang sesudah rasul-rasul itu. Sesudah datang kepada mereka beberapa macam keterangan, yaitu hidayah, petunjuk daripada Allah. Akan tetapi mereka tetap berselisih. Maka ada antara mereka yang beriman dan ada pula di antara mereka yang kafir. Ini realiti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah kembali ke rahmatullah. Telah wafat. Coba lihat hari ini. Sebagaimana sabda Nabi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika ditanya siapa golongan yang satu, Nabi hanya menjawab, ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Apa dia pedoman Nabi Muhammad dalam mengajar Islam? Apa yang dipelajari oleh para sahabat dari Nabi Muhammad? Jawabnya, Quran, Sunnah. Quran, Sunnah. Quran, Sunnah. Quran iaitu yang turun daripada Allah kepada Nabi. Kemudian Nabi explain Quran itu kepada para sahabat. Yang dipanggil dengan Sunnah. Itu sebabnya kita berani mengatakan, kalau ingin selamat, ikut Nabi, ikut para sahabat, terutama Khulafaur Rasyidin. Sebagaimana tafsiran Siratal Mustaqim yang kita telah jelaskan beberapa kali. Ustaz harapkan mudah-mudahan kita faham dan kita amalkan. Tapi tidak sedikit juga yang dah dengar penjelasan dan faham, tetap saja ditakuk lama, tak buat perubahan. Kita dah jelaskan, yang penting sangat itu adalah akidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi jelas perkara itu lebih dari masa dakwah baginda, 12 tahun pertama. Gara-gara disebabkan pembelajaran Islam tidak bermula dari 2 kalimah syahadat, langsung salat, puasa, zakat, haji. Rukun syaratnya, perkara yang membatalkannya semua tahu, tapi 2 kalimah syahadat. Apa rukun, apa syarat, apa perkara yang membatalkan? Kabur. Ekoran dari kekaburan itu, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi buat syirik. Apa sebab? Karena asyhadu an la ilaha illallah tidak dipelajari. Masih lagi buat bid'ah. Apa sebab? Karena wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak didalami selama ini. Itu dia penyebabnya. Anda boleh tidak setuju dengan Ustaz, silakan. Tapi jangan sampai tidak setuju dengan cara pembelajaran yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khulafaur Rasyidin, mengapa dijamin keempat-empatnya daripada 10 sahabat yang garanti masuk syurga? Karena prinsipnya itu. Akidahnya mantap. Allahu Akbar. Dalam ayat ini Allah menerangkan keadaan manusia sepeninggalannya rasul-rasul tersebut. Pada umumnya ketika rasul-rasul masih hidup, umat mereka sudah dapat bersatu padu ketika rasul masih ada. Akan tetapi sepeninggalan rasul-rasul, mereka telah berselisih dan bertengkar.
Sebagaimana hari ini ada Syiah, ada Khawarij, ada Jabariyah, ada Qadariyah, ada Qadianiyah, ada Islam liberal. Semuanya itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka lebih kepada akal, logika, rasional. Ketepikan Al-Quran dan Sunnah. Malah mereka yang mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah sekedar pengakuan di mulut, tidak belajar, apalagi cara pembelajaran Islamnya tidak dimulai dengan akidah, juga tidak akan selamat. Oleh sebab itu sebelum terlambat, mari kembali ke pangkal jalan. Pangkal jalan dengan maksud sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana bahagian yang kita patut beri prioriti, keutamaan. Awwaluddin ma'rifatullah. Alhamdulillah kita dah belajar al-asmaul husna. Alhamdulillah kita telah belajar tafsir Al-Quran untuk kenal Allah. Kita belajar hadis-hadis Nabi. Kita belajar akidah dengan kitab. Tak faham boleh tanya. Saya kira tidak banyak guru-guru yang menawarkan jasa demikian. Ini semua tidak lain dan tidak bukan karena sayangnya Ustaz kepada para pendengar, para pemirsa, supaya kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Dan kita harapkan kita semua mendapat husnul khatimah dan dimasukkan ke dalam syurga di akhirat nanti. Perselisihan ini terjadi padahal mereka sudah mendapat keterangan-keterangan yang nyata. Al-Quran, mukjizat Nabi Muhammad, berbeza dengan Taurat dan Injil. Hanya Quran saja yang dijamin tidak boleh dipalsukan. Bukan ini suatu kemudahan? Tapi Quran tidak dibaca. Kalaupun dibaca, tak difahami. Hadis-hadis Nabi. Itu sebabnya. Selain Al-Quranul Karim, Ustaz buat tafsirannya. Ustaz juga buat by topik ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sampai 5 jilid. Yang juga kita pelajari. Ustaz tidak mendakwa cara Ustaz saja yang betul. Tidak. Tapi Ustaz berusaha ke arah itu. Ustaz-ustaz kita yang lain juga berbuat demikian. Tapi Ustaz ingin berbuat secara profesional, sistematik, metodologi, mengajar Islam. Sebenarnya Islam itu mudah. Tidak susah. Nanti Ustaz akan jawab beberapa soalan yang ditanya oleh para jemaah. Islam itu mudah. Islam itu jadi susah karena kita kurang ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi. Penghujung ayat 1253. Walau sya'allahu maqtatalu walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Seandainya Allah menghendaki, tidaklah mereka berbunuh-bunuhan apa yang Dia kehendaki. Kalau Allah ingin buat mereka bersatu, boleh. Tapi sudah menjadi sunnatullah. Allah berbuat sesuai dengan kehendaknya. Manusia diberi akal. Oh, tidak cukup akal. Allah turunkan Rasul untuk memberi bimbingan. Rasul juga umurnya terhad,
Allah turunkan Quran, kitabnya, dan kitabnya Al-Quran khasnya dijamin tidak boleh dipalsukan. Ada akal, ada rasul untuk membimbing, ada yang dibaca tapi tidak difahami. Rasul tidak mau dijadikan idola, tidak mau dijadikan contoh teladan. Akal ada. Di mana awak letakkan akal awak? Yang cakap itu bukan ustaz, Allah yang cakap. Rasul yang cakap. Tapi nampaknya syaitan lebih berjaya mengajak insan tersebut. Tak payah ikut Quran, tak payah ikut sunnah, itu Wahabi. Itu kata-kata syaitan lah itu. Wahabi itu sesat. Bila belajar agama, jangan tanya dalil. Syaitan yang mau. Tanpa kita sadari, kita telah akur dengan rayuan syaitan. Itu yang namanya was-was. Tapi bila kita faham Quran, kita ada prinsip tersendiri. Kita ada prinsip. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 98 An-Nahl. Bila kamu baca Quran, awali bacaanmu dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minta perlindungan pada Allah dari syaitan yang terkutuk. Mengapa? Sebab syaitan paling tak suka kita dekat dengan Al-Quran. Apalagi sampai memahami tafsirannya. Andai kata Allah mengendaki agar manusia tidak berselisih dan tidak bermusuhan dan berbunuh-bunuhan, niscaya Allah berkuasa berbuat demikian. Dan jika Allah berbuat demikian, tentulah manusia akan menjadi baik semuanya. Dan dunia ini akan tenteram daripada perselisihan antara manusia. Tetapi Allah mahu lain. Akan tetapi Allah berbuat menurut kehendaknya. Berdasarkan hikmah dan pengetahuannya yang maha tinggi. Itu sebabnya iman pada takdir. Dia ada martabat-martabat ilmu Allah, tulisan, kehendak, dan kejadian. Sebagaimana kita jelaskan beberapa hari yang lalu. Usia tabiat, karakter. Allah telah beri fikiran, perasaan, kemahuan agar mereka dapat berfikir dan berbuat lebih baik berbanding makhluk-makhluknya yang lain di bumi ini. Dan agar mereka berfikir untuk kekuasaan Allah. Agar mereka berfikir tentang kekuasaan Allah. Apabila manusia mau menggunakan fikiran dan perasaannya dengan sebaik-baiknya, niscaya mereka akan melihat tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah itu, dan ia terdapat di mana-mana jua. Selain itu, Allah juga mengurniakan agama kepada manusia melalui rasul-rasulnya untuk menuntun akal manusia ke jalan yang benar. Lihat. Rasul dan kitab untuk menuntun akal. Bukan Quran mesti ikut akal. Akal mesti ikut Quran. Sebab kemampuan akal manusia sangat terbatas. Apalagi mengenai masalah-masalah gaib. Sehingga jika terjadi perselisihan pendapat antara mereka, mereka dapat menyelesaikannya dengan petunjuk daripada agama. Coba lihat ayat 59 An-Nisa. Apa kata Allah?
ayat itu juga termasuk ayat yang penting. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang yang beriman, taatlah Allah. Maknanya taatlah Al-Quran. Taatlah Rasul. Taatlah Nabi. Sunnah Nabi. Wa ulil amri minkum. Dan taatlah pemimpin-pemimpin dari kalangan kamu. Kita dah jelaskan mengapa di depan Allah ada ati'u. Diulang sekali lagi, ati'u di depan Rasul. Maknanya taat kepada Allah dan Rasul. Taat pada Quran dan Sunnah mutlak. Tidak boleh bangkang. Tapi ulil amri, pemimpin kamu, tidak ada ati'u di depannya. Coba tengok. Rahasia Al-Quran. Ini memberi makna pemimpin, ulil amri, termasuk ulama, boleh dipatuhi selagi tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Itu maksudnya. Mengapa tidak ada ati'u di depan ulil amri. Lalu apa kata Allah memberi panduan? Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Berbeza dan Rasul. Dua saja. Rujuk pada Allah maknanya rujuk pada Quran. Rujuk pada Rasul maknanya rujuk pada hadis Nabi yang sahih. Tidak disebut lagi ulil amri. Dan terakhir ayat 254. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humuz zalimun. Coba dengar terjemahannya dulu. Terjemah harfiah. Wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah pada jalan Allah sebahagian daripada rezeki yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang hari yang pada hari itu tidak ada lagi jual beli. Hari itu tidak ada lagi persahabatan yang akrab dan tidak ada lagi syafaat, saling tolong menolong. Dan orang-orang kafir itulah orang-orang yang zalim. Apa maksud? Dalam ayat ini Allah memerintahkan kepada orang-orang yang beriman. Apa perintah Allah? Supaya mereka menafkahkan sebahagian harta benda yang telah dilimpahkan oleh Allah kepada untuk kepentingan diri dan keluarga atau kepentingan masyarakat umum. Keluarkan untuk keluarga, untuk jiran tetangga, untuk ibu bapa, kaum kerabat, dan juga untuk agama. Pembinaan masjid ke, tahfiz ke, madrasah ke, rumah anak yatim ke, itu semua fisabilillah. Mereka mesti ingat bahawa nanti akan datang suatu hari di mana tidak ada lagi kesempatan bagi mereka untuk membelanjakan harta benda mereka. Tidak ada lagi teman karib yang memberi pertolongan dan tidak ada lagi orang yang memberi bantuan atau syafaat. Orang yang tidak bersyukur atau kufur nikmat itulah orang-orang yang zalim. Sebabnya selagi hayat di kandung badan, apa terutama sekali akal. Termasuk juga nikmat Allah, yaitu Rasul dan Kitab. Ustaz buktikan, itu adalah nikmat. Ayat pertama dari surat Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Coba dengar tafsiran surat Al-Kahfi.
Barangkali semua kita telah memiliki tafsir surah Al-Kahfi, buku terbaru yang Ustaz tulis. Dalam buku itu Ustaz dah jelaskan mengapa ayat itu diawali dengan Alhamdulillah. Ustaz terjemahkan dulu. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hamba-Nya Alkitab. Siapa hambanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud kitab yang diturunkan pada Nabi? Al-Quran. Ustaz terjemah sekali lagi. Segala puji milik Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya Muhammad sebuah kitab, yakni Al-Quran. Kata ulama tafsir, dalam ilmu tafsir ada satu kaedah, formula. Ismul masdar bimaknal amr. Bila Allah sebut dalam ayat itu bentuknya noun, isim masdar, noun, kata benda. Tapi dia membawa makna perintah. Segala puji itu noun, ismul masdar, hamdun. Tetapi dia membawa makna perintah. Segala puji maksudnya pujilah Allah, sanjunglah Allah. Apa makna lainnya lagi? Alhamdulillah, biasanya kita akan sebut bila dapat nikmat. Alhamdulillah. Maknanya, pujilah Allah, bersyukurlah kepada Allah, berterima kasihlah kepada Allah. Lalu setelah itu disebut Muhammad dan Al-Quran. Ini memberi isyarat yang kita wajib syukuri itu adalah dua nikmat utama, yakni Nabi Muhammad dan Al-Quran. Yes. Macam mana Al-Quran dikatakan nikmat? Macam mana Nabi Muhammad dikatakan nikmat? Macam mana tak dikatakan nikmat? Al-Quran dan Nabi Muhammad. Nabi ada sebut tak? Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan kepadamu dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh pada dua-dua perkara itu, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Kitab itu Quran. Nabi Muhammad itu sunnah. Terhindar dari perkesatan. Tak nikmat ke itu? Begitu cara. Ustaz kira selesailah sesi yang pertama, iaitu tentang tafsiran ayat 253, 254. Cuma sebagaimana Ustaz sebutkan tadi, walaupun hanya 2 ayat, kita kaji selama 1 jam ini. Dia lebih berfaedah. Lebih besar ganjarannya daripada membaca bukan hanya 200, 2000 ayat pun. Kalau dibaca tak difaham. 2 ayat ini lebih utama. Sebab dia penyebab kita boleh terhindar daripada kesesatan. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini dan dapat istiqamah. Ingat, esok kita belajar lagi sambungan tafsiran hari ini. Pak Ustaz, di sini ada beberapa pertanyaan. Pertanyaan yang pertama ini.
Satu pertanyaan, Pak Ustaz, seorang ustaz pernah menganjurkan bila bangun tidur, hendaklah kita hadiahkan untuk diri sendiri. Kemudian kita panggil nama kita dengan nama panggilan yang lembut, pegang dada, khasnya di bahagian jantung, dan. Boleh tak amalkan itu, Pak Ustaz? Jika jawabannya tidak boleh, apa yang patut kita buat bila bangun tidur? Bagus pertanyaannya. Walaupun seingat Ustaz sudah 2 kali Ustaz jawab pertanyaan yang serupa. Ada Ustaz menganjurkan bila bangun tidur baca Al-Fatihah. Niatkan Fatihah itu sendiri, pegang dada, panggil nama sendiri bila bangun tidur. Pak Ustaz, sesuaikah amal itu dengan sunnah Nabi? Kalau tidak sesuai, apa yang patut kita baca? Nah, jawaban Ustaz kali ini, Ustaz kira lebih komplit, lebih sempurna, lebih lengkap. Mudah-mudahan. Pertama sekali, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, hadisnya hadis yang ke 1074. 1074. Apa kata Imam Bukhari? Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh atau menyebut, apabila kamu akan tidur, akan datang syaitan mengikat 3 ikatan di belakang kepala, di bahagian tengkuk. 3 ikatan. Ketiga-tiga ikatan itu kita boleh buka. Dan kita, bila kita sudah buka, kita akan jadi orang yang rajin. Tapi apabila ketiga-tiga ikatan syaitan di bahagian tengkuk kita, kita tidak buka, kita akan jadi insan yang dapat dikontrol, dikuasai oleh syaitan sehari-harian. Tapi bila kita buka, kita akan jadi orang yang rajin, orang yang tenang jiwa. Lalu Nabi sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari tersebut, bila kamu bangun saja lalu kamu berzikir kepada Allah, terbuka satu ikatan syaitan. Bila kamu pergi ambil uduk, terbuka ikatan yang kedua. Dan apabila kamu salat setelah uduk, maka terbukalah ikatan yang ketiga. Sunnah Nabi, hadis sahih tentang bangun tidur baca Al-Fatihah, hadiahkan untuk diri, panggil dengan suara lembut nama Abdullah Yasin, Abdullah Yasin, Abdullah Yasin. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa mesti ikut cakap ustaz? Yang amalan itu tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang ustaz beri solusinya. Solusinya bukan dari ustaz, tapi dari Nabi. Number hadisnya 1074. Masih tak percaya juga.
Ini yang Ustaz katakan. Agama Islam ini bukan agama agak-agak, cakap suka-suka hati, tanpa membawa dalil dan hujjah Quran dan sunnah Nabi. Jadi penjelasannya paling kurang bangun tidur, baca doa bangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilahin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan balik aku setelah aku tadi mati. Tidur itu sama dengan mati sementara. Dan kepadanya lah kita akan kembali. Itu diajar oleh Nabi dalam hadis sahih. Dan baca zikir-zikir yang lain. Antara lain 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Antara lain baca subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu Akbar 10 kali, la ilaha illallah 10 kali, astaghfirullah 10 kali. Kemudian akhiri dengan doa, Allahumma hdina warzuqna. Wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Ya Allah berilah kami hidayah, ya Allah berilah kami rezeki, ya Allah kami mohon dilindungi daripada malapetaka pada hari kiamat. Semua itu datang dari Nabi. Lalu kata Nabi, bila selesai baca doa, zikir, ambil uduk. Atau uduk dulu pun juga bagus, terbukalah ikatan yang kedua. Lalu kita salat sunat setelah uduk ke, tahajud ke, witir ke. Kalau sudah azan umpamanya qabliyah subuh ke, lalu terlerailah semua ikatan syaitan tadi, sehingga kita jadi orang yang rajin, orang yang jiwanya tenang. Make your choice. Ikut cakap ustaz itu ke atau ikut cakap Nabi yang hadisnya sahih. Make your choice. Ini gunanya belajar. Mudah-mudahan jawaban ustaz ini bukan hanya untuk orang yang bertanya, tapi juga bermanfaat untuk yang mendengar. Sila share. Sebab ustaz tersebut menambah di bahagian bawah. Sampaikanlah segala yang datang dari Nabi, walaupun satu ayat. Jangan kita tidak share. Itu tentang kebenaran. Segala yang datang dari Nabi, seperti yang Ustaz bacakan tadi, 3 perkara yang patut kita lakukan supaya terbuka ikatan syaitan itu datang dari Nabi. Ustaz sampaikan, ini yang wajar. Sampaikan kepada orang lain. Hadiahkan Al-Fatihah, panggil nama dengan lemah lembut, pegang ini, semuanya tidak datang dari Nabi. Untuk apa disampaikan? Okey. Pertanyaan yang kedua. Ada penceramah kata, Pak Ustaz, setelah saya dengar ceramah Ustaz tentang nama Allah Al-Bari, tentang nama Allah Al-Bari, kita dah belajar pada hari Rabu yang lalu, kalau tidak salah, Al-Asma'ul Husna. Cuma ada penceramah
seorang ustazah menyebut hendaklah ia setiap pagi supaya segala urusan kita terurus dengan baik dengan izin Allah. Apa pendapat Ustaz? Pada dasarnya memanggil Allah dengan Al-Asma'ul Husna adalah sangat dianjurkan. Sangat dianjurkan. Berdasarkan ayat 179 surat Al-A'raf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna, maka panggillah Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Nah, Al-Bari satu di antara nama Allah. Kita dah jelaskan makna Al-Bari. Ustaz juga telah jawab semalam tentang bab tawassul. Bila kita berdoa, bertawassullah dengan banyak menyebut nama-nama Allah. Contohnya, ihdinas siratal mustaqim dalam surat Al-Fatihah. Itu adalah doa, tunjuki kami jalan yang lurus. Tapi 7 nama Allah kita sebut lebih dahulu. Ar-Rahmanir Rahim dalam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, Hamad, Rabb juga nama Allah. Diulang sekali lagi Ar-Rahmanir Rahim, 2 lagi jadi 6. Malik Yaumiddin, Malik. 7 nama Allah kita panggil sebelum kita mohon, tunjuki kami jalan yang lurus. Adapun diulang sampai 40 kali, ya Bari, ya Bari, ya Bari, ya Bari. Sebenarnya tidak cukup kalau hanya sekedar panggil nama Allah kalau tidak diikuti dengan permintaan. Ustaz buat contoh. Kata ulama akidah, panggillah nama Allah sesuai dengan apa yang kita hajatkan. Panggil dia dulu, kemudian sebutkan apa hajat kita. Ustaz buat contoh. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Wahai Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Mengapa kita panggil Rahman Rahim? Sebab kita minta disayangi dan dikasihi. Bila kita minta supaya dilembutkan hati, panggil Ya Latif, Ya Latif, ultufni. Wahai Allah yang Maha lemah lembut, wahai Allah yang Maha lembut, lembutkanlah hatiku. Minta rezeki, panggil Ya Razzaq, Ya Razzaq, urzuqni. Wahai Allah yang Maha memberikan rezeki, limpahkanlah rezekimu kepada aku. Kita dijelaskan makna Al-Bari, jadi berlepas diri dari perkara yang tidak disukai oleh Allah. Apa salahnya dalam bahasa kita panggil Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah diri aku daripada syirik. Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah aku daripada bid'ah. Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah aku dari segala jenis maksiat dan dosa. Ya, sambung dengan itu. Bukan Ya Bari, Ya Bari diulang-ulang 40 kali. Itu tak lengkap. Wallahu a'lam. Yang ketiga, boleh tak kita buat korban untuk orang lain sebab dia tidak mampu? Apakah perlu minta izin daripadanya? Di dalam ilmu fiqh ada pembahasan tentang ini. Ada untuk orang lain, termasuk orang yang sudah meninggal dunia,
Pendapat yang pertama kata tak boleh. Pendapat yang kedua kata boleh. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Dalilnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyembelih kibash atau kambing dengan mengatakan, ini adalah kibash untukku dan ahli keluargaku. Sebenarnya korban bila disembelih oleh seseorang mencakupi untuk keluarganya sekali. Nabi tidak buat untuk beliau, untuk Aisyah, untuk Fatimah, untuk ini, tidak. Nabi cover untuk semua. Sebenarnya itu kibash yang pertama. Ini adalah korban untuk diriku dan ahli keluargaku. Kibash yang kedua, ini adalah korban untuk umatku. Untuk umatku yang tidak mampu berkorban. Lalu para ulama fiqh mengkaji. Nabi sebut umatku. Sedangkan ketika itu ada umat baginda yang telah wafat, yang telah meninggal dunia. Atas dasar itu, andai kata seseorang ingin mengorbankan bagi pihak uncle-nya, antinya, abangnya, adiknya, ibu bapaknya, hukumnya boleh. Menurut pendapat yang kedua, dan Ustaz cenderung kepada pendapat membolehkan. Jika ditanya perlu tak minta izin kepada orang yang kita korbankan untuknya, tak perlu. Dia berbeza dengan zakat fitrah. Dia berbeza dengan zakat fitrah. Andai kata seseorang ingin membayar fitrah bagi pihak seseorang, dia terlebih dahulu mesti minta izin. Sebab zakat fitrah itu wajib. Bila kita beritahu dia sehingga dia tahu, kata si anak, ayah, biar saya yang bayar ya bagi pihak ayah dan mak, sehingga ayah dan maknya tahu. Adapun dia tidak bayar juga, itu bab lain. Itu jadi sunat. Yang wajib, kalau dia telah setuju, anaknya yang bayar, dah cover. Dia tak bayar pun jadi tak dosa. Tapi dalam bab zakat fitrah, mesti minta izin kepada yang empunya diri. Wallahu a'lam. Yang terakhir, pertanyaan yang keempat. Pak Ustaz, saya akan buat pembedahan mata. Bagaimana ya cara saya beruduk? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Okey. Seseorang yang akan operasi mata beberapa hari yang akan datang. Beliau muskil. Tidak salat mesti uduk. Sedangkan mata pula bermasalah. Tak boleh kena air barangkali. Jawabnya senang. Ini yang kita katakan Islam itu senang. Pertama, Ustaz tidak jawab. Hukum dalam Islam ada dua. Ada azimah, ada rukhsah. Azimah maknanya hukum asal. Rukhsah maknanya hukum keringanan atau kelonggaran. Hukum asal bila ingin salat mesti beruduk. Itu hukum asal. Hukum asal dipanggil azimah.
Bila berhalangan beruduk, kita tidak salah. Mungkin karena tidak ada air, mungkin ada bahagian uduk yang tak boleh dibasahi oleh air. Apakah di tangan, salah satu anggota uduk, apakah di muka, termasuk mata, tak boleh kena air, maka kita boleh ambil jalan keringanan. Kalau memang sama sekali tak boleh disentuh air, kita beruduk. Maaf, kita tayamum. Tayamum juga menyangkut mata, Pak Ustaz. Menyangkut muka, Pak Ustaz. Okey. Cara yang paling simple, cara yang paling senang. Bahagian mata yang sakit, hendaklah kita tutup dengan kapas. Pastikan dia tertutup, jangan kena air. Ditutup dengan kapas. Lalu kita beruduk seperti biasa. Sampaikan air di bahagian yang lain. Sampai ke pipi, bahagian yang ada perbannya, kapasnya, jangan dikenakan air, cukup basahkan telapak tangan, usap saja di bahagian atas kapas tadi yang menutup mata yang sakit. Jangan dicurah dengan air, cukup tangan dibasahkan saja tanpa menampung, lalu kita usap pada bahagian kapas. Kata para ulama, itu sudah memadai. Kalau tidak buat 2 kali boleh, 3 kali boleh, cuma bahagian yang ada kapasnya cukup diusap saja dengan air. Itu untuk muka. Dan yang lain-lain buat seperti biasa. Dan salatlah. Salatnya diterima. Karena uduknya juga diterima. Sebab Nabi bersabda, tidak sah salat tanpa uduk. Nah, sekarang kita ada masalah uduk. Hukum dalam Islam ada hukum asal dan ada hukum keringanan. Maknanya kita diberi keringanan oleh Allah untuk membasuh seperti biasa bahagian yang boleh dibasuh, sedangkan yang ada perbannya, yang ada tutupannya itu cukup diusap saja. Wallahu a'lam. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan